Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь ашәҟәқәа алаҵаз абитуриентцәа 591-ҩык ыҟоуп. Ауниверситет аусзуҩцәа иазгәарҭоит ҵыԥх аасҭа акырынтә ишеиҵахаз урҭ рхыԥхьаӡара. Уи зегь зыхҟьо ҳара ҳзанааҭқәа рыла аҳәаанырцә иҭало даараӡа иахьырацәахаз ауп ҳәа рҳәоит. Сынтәатәи аҿар аԥышәарақәа зегьы ианырхыслак аамышьҭахь ауп ианеилкаахо заҟаҩы аднакылаз ауниверситет. Аҳәара ҟаҳҵоит ани усгьы аҵара аминистр аганахьала, абас наҟынтә иааны ҳастудентцәа анырго, убра ацклаԥшра ҟаҵатәуп, иашоуп, иахьа иҳамам азанааҭқәа даараӡа ирацәаны иҟоуп, аинженерра аганахьалоума, аргылара аганахьалоума, убарҭ рганахьала иугар ҟалоит арҵара азыҳәан, аха ҳара иҳамоу азанааҭқәа рыла агара иаԥсаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Афизика, аԥсуа бызшәеи аԥсуа школқәа рыҟны ахәыҷқәа ашколқәа раанӡатәи рхырхарҭақәа рыла ицаз ҩыџьа-хҩык ракәхеит. Абарҭ азанааҭқәа рҿы макьанаӡа аҭагылазаашьа бааԥсны иаанхоит, аха убас шакәугьы аԥышәарақәа рыҭира алыршахоит. Ауниверситет аусзуҩцәа ражәақәа рыла, арҭ ахырхарҭақәа рҿы ашәҟәқәа рыдкылара иацырҵарц ргәы иҭоуп, аха уаҳа аӡәгьы ашәҟәы алаимҵар, мамзаргьы аԥышәара дзахымсыр, уаанӡа иаднакылаз ҩыџьа-хҩык даҽа занааҭк алырхыр акәхоит. Ахырхарҭа химиаҿы акәзар, ашәҟәы алаҵаз ҳәа аӡәгьы дҟамлаӡеит. Сынтәада аҩыза аҭагылазаашьа ҟамлаӡац ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Уажәазы ауниверситет аҿы ашәҟәқәа рыдкылара хрыкәшазар, Аԥснытәи аусхрацәатә коллеџь аҿы абитуриентцәа рыдкылара иаҿуп, ҩымчыбжь иалагӡаны иадҵаалаз 15-ҩык иреиҳауп. Аколлеџь аиҳабы иажәақәа рыла, араҟа аҭагылазаашьа хараӡа еиӷьуп. Аколлеџь аусзуҩцәа аусурҭа аганахьалагьы рыстудентцәа еиқәдыршәоит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ари аколлеџь иадҵаало рхыԥхьаӡара рацәоуп. Фба-быжьба занааҭ рҟынтәи аҿар еиҳа иалырхуа ахааҟаҵаҩцәеи аԥсуа Европеи рчыс ҟазҵо рзанааҭқәа роуп. Август месяц, ачисло 5, 10, 15-нӡагьы абас иаҳа ирацәаны ауаа ҳзааиуа иалагоит. Иара есышықәсагьы иара убасоуп ишыҟоу. Уи иахьа анализ ҟаҳҵахьеит ҳара. Есышықәса, хәышықәса, фышықәса абас иааидкыланы инаҳԥхьаӡа анализ иҟаҳҵаз, абри август месяц ауп еиҳарак ирацәаны иаҳзааиуа. Убри ҵыԥх иаҳҳәап, август 25, 30, 26 рзы иҳадҳкылахьан 100-ҩык рҟынӡа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҟынгьы аҭагылазаашьа бзиоуп. Макьанаӡа адкыларатә комиссиа аус ауеит, ашәҟәқәа рыдкылара иаҿуп. Уажәазы адокументқәа алаҵаз 22-ҩык ыҟоуп. Аколлеџь аиҳабы лажәақәа рыла, ирыдыркыло 11 класс иалгази жәкласск зыкәшази роуп. Иара убасгьы лара иазгәалҭеит, есышықәса еиԥш сынтәагьы ҳазҭоу амза 20 нахыс ашәҟәқәа алазҵо рхыԥхьаӡара иаҳа ишырацәахо. Аҷкәынцәа еиҳарак иалырхуеит амашьынақәа рремонт, еиҳарак, нас аргылара факультет. Аӡӷабцәа иаҳа економика, банкатә усзуҩцәа ртәы, гостиничный сервис. Август ианалагамҭазы иҟаҳҵон аԥышәарақәа, уажә сынтәа убыс иҳаӡбеит, амза 15 инаркны иҟаҳҵарц, хәыҷык ҳнахеит. Нас иҵегь ихәыцуагьы убырҭ рзыҳәан ҳәагьы урҭгьы ахьӡартә еиԥш, нас иахьымӡаз иаҳҳәап, ма ауниверситет изымҭалаз роума, ҽаџьара изымҭалаз роума, нас абра аамҭа рымгарц азын абра ҳнеингьы иаҳҵап ҳәа зҳәо, убырҭ рзынгьы иҟаҳҵоит август анҵәамҭазы аԥышәарақәа. Ҳазҭааз аҵараиурҭақәа рахьтә еиҳа ауадаҩра ахьыҟоу аҵараиурҭа хадаҿы ауп. Агәыӷра ыҟоуп ари азҵаара ӡбахап ҳәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.